abasubati ase county y'Omuske Jerusha Momanyi obasirire abana boda boda abamiriri wodi ya Gachuba nsemo y'ebunge ya Kitutu Masabe county eyo necheki yebengi eisaine shilingi 1,150 nebire shilingi cha Kenya wego nigatebire nigere bunenjiremo yokubakonya asengenjo no bakubwata sya gukina uchumi yense nabo nigaire chinga kecho kubaboria abantu be county Nyamira kwenekya bunanko mubwata sya bale na komoko boko hasoba chori buri bosyo muri Kito Vincent Monda agotumanya senchiro bwikirana naende na abasoroire kama munaenda kusiweka tianze gukora ngento tokora table banking. I will come here nitakora how much mwakorire gento ngeli kerege kenseye inategemea vile wewe unakitunza na unakitumia. This one will produce a lot of money mukiwa watu ambao wako faithful for one another. Hasomo yegoyo abaime ya miriri Kitutu Masabe county Nyamira nigaba abana poda abu echakiyebengi isaine shilingi chiribwe 145 nebere cha Kenya kurwa seke ganja kiangavu ekiasokwege na kwaye chigo cha kubasukia semero bile yabo. Hapa nimekuja kutoka ile kitita ya ngafu National Government Affirmative Action Fund. Leo hii imewaletea pesa 1,147. Nonye nigo Omuske Jerusha nigairire libaga na kubakera buyamono abarundi abo kubatekana buna mbarubo bagusira na gukine uchumi yense. Abantu aba tali barabu bacha bagatokonya bagotorusi nyomba nande batoira nyomba marababa. Abantu aba ngabwene tugosaberwa maya wana boda boda ninataka kuwaombea mema nyinyi. Nyinyi ni industry na mjue kutoka kwa wana boda boda kuna economy yetu ambayo inaendelea kukua kwa sababu kila siku hawa watu lazima waende nje watengeneze at least mtu akienda kulala lazima atakuwa na 200 and above. Kamenta nayo Jerusha niga tebire asekeriege kakoe wakura serikali niga koromia abantu. Emere mongo kora tibesenko nyaire chine tinke lakini I have made sure na atema temire ekeronko yewa ero ya ikera abantu elienke bono olire ira yogo chakoligereria ababoraka eli abasire ekerero nanya olira nekerero kya bangina baburaka abangina baburaka rero iga na nacha igonta gete kubarase mole mubwate certificate ya ino registered mongoroki what you have done na nchembora kestogochi the widows bagotoka se orogongoro wetanana location ye mubwatane mubeka nama moche monte ebiri tukumuramo imbato mirabo bisagot mwebange buya asenkwa na yaye nigabolire kero monto ekarakari elianyore kyakolia libaga lyo gwikaransa busa togo ikaransa ntera onyore bintu bigocha nayo kweroseli ono gutaka kwerosia no gutaka kwebanga. Jerusha Momanyi boiga nanyora libaga na koro kieganga yaye yokorigie kerugo kyoboga bana bwe county ya Nyamira ekero chinga kiecho chiraike inje nkoli indo bogabana na abesoroire boniga obogwimenere kuna atire kabere ekero naga koma kwa kisiasa monte bingende kanchi kobero ono ngende ka ngache kuba kwanera rindu tutarale to yonde mbora ninjendo igonyi gwete nkwana mena kwanire miaka 10 naende ngende ku kwanera ende 10 mune gagana. We want to work with you with the time etora gosabe otogore chibut otogore ne chigrove toeta makori when time is due tokore egasia munaye. Vincent Monda, Nsoko TV.